Иккис ГРЭС тутуута кыһыҥҥы тымныылар кэннэ салҕанар мега-бырайыак бастакы уочарата Саха сирин киин уонна илин эҥэр улуустарын уотунан, итиинэн хааччыйыыга туһуланар уонна билигин үлэлии турар ГРЭС-и солбуйуоҕа. Саҥа тутуу хаамыытын туһунан сиһилии Алексей Семенов. 4 сыл иһигэр Уһук Илин регионнар истэригэр тутулла илик баараҕай тутуу Дьокуускай куорат үрдүгэр тутуута салҕанар. Уотунан итиинэн хааччыйар иккис ГРЭС тутуутугар Саҥа оборудованиелар күн бэҕэһээҥҥиттэн кыһыҥҥы суолунан таһыллан эрэллэр. Күн бүгүн киин улуустары Дьокуускай куораты уотунан хааччыйар маҥнайгы ГРЭС биллэрин курдук 320 мегаватт кыамталаах уоту биэрэр. Онтон бу көрдөрүү 2020 сылга диэри специалистар бэлиэтииллэринэн тиийбэт. Онуоха бу саҥа тутулла турар Бүлүүлүүр трассаҕа иккис ГРЭС улахан өйөбүл буолуоҕа. Балтараа сыл устата собуокка оҥоһуллан түмүктэнэр чаас иһигэр 1600 кубометр ууну сылытар хочуоллары иккис ГРЭСкэ күн бүгүн аҕаллылар. Маннык хочуоллары аҕалыы иккис уочарата. Бастакы хочуоллар ааспыт сыл күһүнүн тиэрдибиттэрэ. Проблемы обозначены это как ледовая переправа. Соответственно, сейчас поставщик уже наращивает поставку куба. Ну, по ориентировочным срокам 15 февраля у нас завершится уже полностью поставка оборудования. Тутуу сүрүн бытаарыыта халлаан тымныыта, ол эрэн тустаах идэлээхтэр этэллэринэн бэдэрээччиттэр болдьоҕор тутуһан иһэллэрин бэлиэтииллэр. График быһыытынан 2015 сыл ахсынньы бүтүүтүгэр бастакы уочарат үлэҕэ киириэхтээх. Ити 193 мегаваттаах түөрт газотурбинный установкалаах объект. Билигин уопсайа үс тыһыынчаттан тахса сыбаайа саайыллан, турба сүһүөхтэри тиксэр салаатыгар уонна уот оҥоһуллар корпустарын олбоҕо ууруллан түмүктэнэн эрэр. Саҥа станция бастакы уочарата олоххо киирдэҕинэ, 193 мегаватт кыамталаах уоту оҥорор, үлбэ тыһыынча кубометр ууну ититэн эргитэр кыахтаах станция буолуоҕа. Якутская ГРЭС-2 үлэҕэ киирэригэр билиҥҥи үлэлии турар Якутская ГРЭС этэргэ дылы тохтотон кэбиспэттэр үлэтин. Тоҕо этэргэ иһин биир резервный источник питания курдук, резерв курдук, основной резерв курдук үлэлии туруоҕа. Биһиэхэ резервный источник питания диэн эбиһээт баар буолуохтаах. 46 миллиардтан тахса үбү эрэйэр иккис ГРЭС тутуута былаан быһыытынан бу сыл бүтүүтэ үлэлээн саҕалыахтаах. Оччотугар үлэлии турар ГРЭСи кыралаан өрөмүөҥҥэ ыытан 2020 сылга диэри икки станция тэҥҥэ үлэлээн 500 мегаватт кыамталаах уоту оҥорон саҥа промышленнай эбийиэктэр ирдиир уоттарын ситиһиэҕэ. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Мантан инньэ Саха сирин миниистирдэр уонна депутаттары самолетунан бюджет суотугар бизнес-кылааһынан уонна VIP миэстэнэн көтөллөрө бобулунна. Маны бигэргэтэр докумуон тохсунньу манныгы күнүттэн үлэҕэ киирдэ. Бу туһунан уураҕа өссө былырыын ахсынньы ый 29 күнүгэр республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Галина Данчикова илии баттаабыта. Бу дьаһал республика бюджетыгар ороскуоту аччатар соруктан ылылынна. Олунньу иккис күнүгэр Дьокуускай куорат оскуолалара маҥнайгы кылааска киирэр оҕолор сайаапкаларын хомуйуохтара. Киин куоракка 46 оскуола үлэлиир, быйыл маҥнайгы кылааска 3 тыһыынча кэриҥэ оҕо киирэрэ былааннанар. Докумуону тутууга туох уларыы киирдэ? Төрөппүт оҕотун талбыт оскуолатыгар киллэрэр киллэрэрэ кыаллар дуо? Сиһилии Александра Хлопкова. Быйыл аан маҥнай оскуолаҕа киирэр оҕолорун докумуоннарын тутуу хаһааҥҥытааҕар да эрдэ, олунньу иккис күнүгэр ыытыллыа. Ол заявлениенан баппатах оҕолор от ыйын от ыйын бастакы күнүттэн саҕалаан уже атын любой оскуола заявление биэриэхтэрин сөп. Быйыл докумуону тутуу сүрүн уларыйыыта оскуолалар аны оҕо уонна төрөппүт пропискатын көрөр буоллулар. Онон оҕо сыһыарыллыбыт эрэ территориятын оскуолатыгар киирэр кыахтанар. Төрөппүт манна кэлэн заявление суруйар уонна төрөппүт оҕотун кытта олорор сиригэр бу биһи оскуолабыт микрорайонугар пропискалаах буолуохтаах. Туох баар пропискалаах барыта сатаан киирбэт биһиэхэ. Потому что тоҕо диэтэххэ то бу микрорайоммут наһаа киэҥ, наһаа элбэх этээстээх баай дьиэлэр бааллар. Омуннаабакка эттэххэ буолунньуки күнүгэр орон туолар барыта уже кылаас барыта туолар. Гимназиялар куорат бастыҥ оскуолаларын аттыгар турар дьиэлэргэ пропискалыыбын диэн биллэриилэр номнуо ыйаммыттар. Хаһыат, интернет өҥөтүнэн да туһанар дьон элбээбит. Биир маннык нүөмэргэ биһиги эрийэ сырыттыбыт. Төһөҕө пропискалыгытый? Суммата төһө буолар? А, суммата уон? Временная прописка Влади. А, временно диэн туруораллар. Төһө өр оҥоһоллоро отон документ? Отон нэдиэлэ иһинэн оҥороллор быһаахтар. Кэккэ сылларга киин куорат нэһилиэнньэтэ 20% улааппыт. Онтон Дьокуускайга саҥа оскуола тутуллубатын кэриэтэ. Онон оскуолаҕа киирии чахчы кыһалҕаҕа кубулуйбута мэлдьэһиллибэт. Хоно сылдьан уочараттааһын, эрдэттэн оскуолаларга төрөппүттэр көҕүлүүр группаларын тэрийии бу сыллата буолар көстүү. Төрөппүттэр маны тэҥэ оскуолаларга олунньу иккис күнүгэр ким хаһыс уочаратынан докумуон туттарыахтааҕын чопчулуур испииһэги оҥороллор. Саха национальнай гимназиятыгар баар испииһэккэ бүгүн 145 оҕо аата баар. Дьокуускай куоракка оскуола даҕаны детсад да уровеньыгар сахалыы группалар холобура тиийбэттэр. Прописканан көрөллөрө мин хачча үчүгэй диэн аҕалабын. Все-таки оҕолору уровеннарынан арааран гимназияны общеобразовательнай оскуола диэн хайаан ылаллара ордук буолуо. Дьокуускай үрдүнэн быйыл биэс эбии маҥнайгы кылаас арыллара былааннанар. Олорон сахалыы тыллаах төрөөбүт тылынан үөрэтэр Айыы кыһатыгар, Саха гимназиятыгар, Саха национальнай гимназиятыгар эбии кылаастар аһыллыбаттар. Сэнэн оскуолаларга эбии кылаастар диэн олох адьас аҕыйах оскуола арыйар. Хэп тоҕо билин бары булчара туолан тураллар. Ону онтон эбии ылар кыахтара суох. Оҕо ахсаана уопсайынан сылайа элбии турар. Олора бу бүтэһик 5-6 сыл ылан көрдөххө, сыл аайы балтараа тыһыынчаттан элбэх оҕонон элбиир оҕо ахсаана. Оскуоланы оройуону сирэр-талар кэм ааспыта биллэр. Бу күҥҥэ оҕо хайа да оскуолаҕа хабыстаҕына, улахан үөрүү буолсук. 2017 сылга маҥнайгы кылааска киирэр оҕо ахсаана үс аҥаар тыһыынчаҕа тиийиэхтээх. Бу аҥардас бүгүн уһуйааннарга сылдьар оҕолор испииһэктэринэн. Онтон эһиилгэттэн бүтүн дойду бары оскуолалара биир сменаҕа үөрэниэхтээхтэр диэн федеральнай сокуон ылыллан турар. Александра Хлопкова, Юрий Филиппов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Үөрэх тиэмэтин салҕаатахха, федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран оҕо тылын-өһүн сайыннарыыга улахан болҕомто ууруллар. Ол гынан баран кэнники кэмҥэ чуолкайдык саҥарбат былдьыры тыллаах оҕо ахсаана элбээн иһэр диэн идэлээх үлэһиттэр этэллэр. Тоҕо оннугуй уонна ону хайдах туоратыахха сөбүй диэн ыйытыылары биһиги корреспондеммыт ырытан көрдө. Кырачаан киһи тыла-өһө чуолкай буолун диэн логопед Туяра Оконосова бу курдук күннэтэ оонньуу былаастаан биирдиилээн бөлөҕүнэн даҕаны араас дьарыгы ыытар. Золотинка кииҥҥэ оҕо тылын-өһүн сайыннарар анал бөлөх 17 сыллааҕыта арыллыбыта. Билигин манна 22 оҕо сылдьар. Түөрт саастарыттан бу маннык анал группаларга түбэһэллэр. А так эрдэттэн холобура үс игин саастарыттан группалар арыллаллар эбитэ буоллун. Уже оҕо даҕаны туоҕа сайдыыта үрдүөтэ. Ааспыт үөрэх дьылын бүтүүтэ логопедтар Дьокуускай куорат уһуйааннарыгар чинчийии ыытан тураллар. Ол түмүгүн ыллахха, 5382 оҕоттон түөрдэн бырыһыана былдьыры, тылы, дорҕоону чуолкайдык саҥарбат эбит, эбиитин хойутаан тылламмыт. Логопедтар этэлэринэн оҕо балтараа сааһыгар уонча тылы холкутук саҥарар буолуохтаах. Онтон биэс сааһыгар кини тылын саппааһа үс уонна биэс тыһыынчаҕа дылы буолуохтаах. Маны таһынан кини санаатын сайа этэр уонна хоһоону дорҕооноохтук ааҕар буолуохтаах. Оҕо тылын сайдыыта омук-омук аайы биир тэҥ буолбат. Саха оҕото сүрүннээн үс сааһыттан тылланан, сыыйа-баайа дорҕооннору чуолкайдык саҥарар буолуохтаах. Холобура, үс сааһыгар дылы ити оҕо тылын сайдыытын бэйэтэ сокуона, айылҕаттан сокуона, дорҕоону былдьырытык саҥарара, сорох тылы арааран дорҕоону арааран истибэтэ. Ол гынан үс сааһыгар барыта бу оҕо уже дьоннору үтүктэн, төрөппүттэрин үтүктэн, хайдах үтүктэн итини барыта туоратыллыахтаах. Ону куруук буолла биһиэнэ биэс сааспытыгар тиийэ барыта халҕанан бара турар. Ийэ, аҕа киһи балысхан сайдыы араас ньымаларынан аһары үлүһүйүүтэ, оҕону кытары наллаан олорон сэһэргэһии, кэпсэтии үгэһэ күлүккэ үтүрүллүбүтэ оҕо тылын сайдыытын атахтыыр сүрүн төрүөттэринэн буолаллар. Онно өссө эбии саха оҕотун анаан дьарыктыыр пособие кэмчи, уһуйааннарга анал бөлөх эмиэ элбэҕэ суох. Хас биирдии оҕо тэрилтэтэ бэйэтэ проект оҥостон нормативно-правовой уонна локальнай акторынан онно киллэрэн лицензиялан төһө баар оннук оннук группалары да тэриниэхтэрин сөп. Үөрэхтээһин туһунан сокуоҥҥа оҕо тылын-өһүн сайыннарыыга ураты туһаайыы оҥоһуллар. Дьэ, онно олоҕуран уһуйааннарга бу өттүгэр үлэ өссө кэҥиэхтээх. Онуоха ийэ-аҕа ыччатын кытта күннэтэ кэпсэтэ сэһэргэһэ сылдьара туохтааҕар да суолталаах. Екатерина Осова, Иван Семенов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Республикаҕа суос-соҕотох Мария уонна Василий Мохначевскайдар ааттарынан саха төрүт музыкальнай инструменнарын оҥорор мастырскай үүммүт сылы үрдүк ситиһиилээх көрүстэ. Ол курдук норуоттар ыккардыларынааҕы Уһук Илин регион ГЕММА 2013 бастыҥ табаар уонна өҥөнү оҥоруу куонкуруска кыайан кыһыл көмүс мэтээли тутта. Сиһилии биһиги Горнайдааҕы устар бөлөхпүт. Кырыымпа, күпсүүр дьаҕала. Үлэлэригэр бэриниилээх уран тарбахтаах маастардар бу ураты бэйэлээх сиэдэрэй оҥоһуктары илиилэрин сылааһыгар бигээн айан-тутан таһаараллар. Бу биир күпсүүрү маһын тыырдаран, хайыт, устуруустаан, килиэйдээн үс күн барар. Лааҕа хатара өссө түөрт игин күн буолар чэ. Дьоҕус мастерскайга күн бүгүн уон уус норуот уус-уран оҥоһуктарын айан үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Ол курдук бу сыл бастакы үс ыйыгар сакаас номнуо туолан турар. Бу көрөр инструмент аата бу тыас уус инструмена чардаат күпсүүр диэн. Бу буоллаҕына ким колледж культуры закаан оҥорон бүтэрэн эрэбит. Туох баарын бартын саҕаланыаттан бүтүөр дылы хайдах формалаах буолуохтааҕын, хайдах тыастаах буолуохтааҕын, ити отделкатын, киэргэлин, тугун туох баарын бартын бэйэбит бэйэбит толкуйдуубут. Билиҥҥи олох ирдэбилинэн тэрилтэ сакааһынан үлэлээн туттар малларын-салларын, матырыйаалларын булунар. Саҥа үүммүт сылы соһуччу үөрүүлээх көрүстүлэр. Россия бары регионнарыттан, тас дойдулартан бастыҥ тэрилтэлэр үлэлэрэ, бородууксуйалара сыаналанар Уһук Илин регион ГЕММА 2013 бастыҥ табаары уонна өҥөнү оҥоруу куонкуруска кыайыыны ситистэ. Бу куонкурус өссө биир соһуччу бэлиэтинэн кыайыылаахтар наҕараадаларын биир сыл буолан баран илиилэригэр туттулар. 2013 декабрь ыйга биир инструмент наада диэбит, биир инструмент ыппыт, кырыымпа, кырыымпа тойук диэни. Онтукпут диэн экспертнэй хамыйаҕа киирэн бүһөн баалтан бүһөн баалы ылан этапка киирэн финальнай этабыгар киирэн кыһыл көмүс медаль ыллыбыт. Онон өссө биир чаҕылхай ситиһии үгүһү айарга-тутарга кынаттыыр. Елена Амосова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай. Бу күннэргэ Дубат Саахымат республикатааҕы киинигэр тыҥааһыннаах киирсиилэр буола тураллар. Нуучча дубатыгар уонна сүүс харахтаах дуобакка 13 улуустан, маны сэргэ Дьокуускай куораттан биирдиилээн бастыыр иһин күрэхтэһиигэ үгүс оҕо муһунна. Оонньуу хаамыытын биһиги корреспондеммыт Ньургуйаана Егорова кэтээн көрдө. Олесов Петя, Семенов Вова. Оҕолор бу курдук утарсааччыларын кытта күөн көрсөр тыҥааһыннаах түгэннэригэр Саха сирин араас муннуктарыттан оҥостон бэлэмнэнэн кыайыыга-хотууга эрэллээх кэлбиттэр. Бастакыга былаанан барыырбытын, иккиспэр былаанан тэҥнэһиэхтээх манна кини сыһа түһэн биэрдэ. Дома өйбүн хайыннарар уонна математикаҕа үчүгэйбин. Алта да сэттэ ааспынан дьыктана дьон. Туох ситиһиилэрдээххиний? Ханна күрэхтэспиккиний? Чурапчыга, Якутияҕа он ыйда. Эн дуобаты тоҕо сөбүлүүгүнүй? Үчүгэйдик атыгын. Күн бэҕэһээ нуучча дуобатыгар күрэхтэһии түмүгэ таҕыста. 2007, 2008 сыллаахтарга кыргыттарга былырыын аан дойду первенствотын чемпиона Галя Филиппова, уолаттарга Айаал Бушуев, онтон 2005-6 сыллаахтарга Тунаара Федорова уонна Саша Алексеев кыайыылаахтарынан таҕыстылар. Тунаара кыра эрээри номнуо Россия, Европа аан дойду призера. Ярославльга, Сочига, Эстонияҕа, Белоруссияҕа, Болгарияҕа күрэхтэспитим. Мин саҥа өйдөнөн хаалбыт күрэхтэһиим Сочига буолбута, онно тоҕо саҕаланныбытым. Сүүс харахтаахха оҕолор өссө икки күн киирсиэхтэрэ. Ордук Дьокуускай куораттан, Чурапчыттан, Амматтан, Горнай, Таатта, Мэҥэ Хаҥалас улуустарыттан элбэх оҕо кэлбит. Нуучча грамота 169 оҕо кэлбит былаана. Бүгүҥҥү күрэхтэһиибитигэр 115 оҕо кытта сылдьар бу возрастка. Манна кыайбыттары бу Министерство спорта үбүлээн Первенство России бу биһи региоммутун Саха сирин көмүскүү бараллар. Ол күрэхтэһии уже нуучча дуоматыгар март бүтүүтэ саҕаланар. Хас эмэ күннээх күрэхтэһиигэ оҕолорго өйөбүл буолан төрөппүттэрэ, эбээлэрэ, эһээлэрэ сылдьыһаллар. Оҕом бу Заровняев Виталий бээһэ первенство Республика Сахаҕа дьэ 64 харахтаахха иккис миэстэ буолла. Онон үөрэн көтөн олоробут. Всероссийскайга иккис миэстэ буолан кэлбитэ. Ол иннинэ первый класска первенство России тухта чемпионна уонна призер буолан кэлбитэ. Бу кэннэ кэлэр нэдиэлэҕэ улахан оҕолор үрүҥ хара дуоскаҕа Дуомат тумара хонуутугар олоруохтара. Кыайыылаахтар республика чиэһин Россия чемпионатыгар көмүскүү барыахтара. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник, салгыы биэриини Павел Танин ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.